Numeite bang hileh i vanlengkuan, i suang manpha i vanlengkuan pen khat veivei ciang thak thei maw? Taba cia lua. Tuni pen a gen dan khat lai e, a min pen maw? Vanlengkuan hi ta. Vanlengkuan a mi mawng bawk a pai thei lo e maw? Kisai te bek a pai te suang kho i suang manpha. Lo lo se vanlengkuan ci mai ni. I vanlengkuan pen khat veivei ciang a hang tuamtuam tawh thak thei maw? Ina, hih i vanlengkuan a thakna zong tua bel thudang a gen phot nin la maw? Hih pen i vanlengkuan khong ong thak thei maw? Tua cianga hih nuh ding. Tua i kia le zong pen i an khing paikhiatna maw? I an khing paikhiatna zong thak thei, pawlkhat ten dula nei ina thak thei maw? Na thei. Tua cianga sawp sitset ding hih na nuh leu cin pen a nate bang ne vot dekdek e maw? Vot dekdek. Ken sin ngei kai ca kong gen e maw? Kei bel im se lo tua lamte mi phattuam na ding ai ca maw? In vot dekdek hoih mahmah ina tu laitak bang kikhawng mahmah e. Dula nei khawng maw, hih dan ong ente lak pan zong maw, nong gen ngam lo ca hang nei khinkhian lel nu ce. A kinei khinkhian e, a tawm a tam maw, a nei lo bel om maw. Mangcin le siavuante ngiat ina mi li lakah thum in dula a nei ci ai ve. Pawlkhat ten a neih lam zong thei lo. Pawlkhat ta pen na sia ina hih pen a sung a pua om, sau gen nawn lo ding, tuate na theih nop uh le thulu dang a gen dina. Tua dan a nei ten maw hih pen neih det huai. Tua i tak cianga lu pan khe a ding om. Tua kica a thupi mahmah khat bang om lai hiam cih leh, i kum tawm ta le tam ta le numeite a zaw deuh ina kum tam khin, si a kang khin numeite pen maw, i suang manpha pen, hi lo, i vanlengkuan pen keu thei, a lei keu thei maw? A lei a keu cianga i pasalte tawh i kimawl tak cianga pen keu ai cianga i tak thei e. Tua dan tena hih na om khop ma un i numei tena tawm na nuh masa ding maw, kei le pasal ten no i na bawl pen muk va tawm khat koih masa ding maw? Comment mu kai cia ka nui za lo ai cia. Comment bang. Tua cianga, tua cianga pasal tena no i na bawl pen muk va maw, numeite vanlengkuan a maw tat masa ding, tua hi le hih pen bel chet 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 ci ta e maw, ina numeite zong ui tak lua ei, ong to khial cei cih khawng om lo e maw? Tua i cia hih pen inn kim a nei ding. Ko bang maw, ong siang gen leng maw, ka mi phu chang maw khat koih. Tua khit tak cianga kisil buk a khat koih. Lukhung a khat koih e. Maw, te so ga khat a kipuai hi lai. Hi ma i ba, bek sunga zong khat koih e, bang cil kiliam pak thei, om pak thei e maw? Ciamnui lo hite ko thuman ka gen uh hi ziau ei, deihsakna i gen hin maw? Ina kum tam le kum tawm kisai lo hi, hih vanlengkuan keu maw? Numeite pen maw, pasal ten na dop mahmah ding, i lung khawng nak kham lo le zong maw, ciang nasep khawng zong gim lo le hang pen maw, i van khempeuh keu thei e maw? In a zaw deuh in bel kum 50 khitte maw, nin a kang khinte a bel keu pha deuh e maw? Tuate a ding ina tua i cianga lu pan kheh dong kisam ong cing, ong deihsak luang khat ta khat ta koih vo. Ko bang bel thum hi ziau maw? Tua hi na a thupi mahmah. Asthma nei a kum kum a, a kha kha a khuhte ina pen